Ten cuidado que tengo un micrófono y no manga. ¿Cómo está, mi hermano? ¿Todo bien? 1, 2 y 3. ¡Equipo grande! Vamos. Vamos arriba, mi hermano, contigo. Venga. Vamos. Vamos arriba. Este hermano. Venga, mi hermano. Hay que hablar. Vamos allá. Bendición. ¿Está todo ahorita? ¿Cómo está usted? ¿Está bien? ¿Cómo está, más brother? Vamos allá. ¡Ahí vas a verlo! ¡Ahí vas a verlo! ¡Abro el micrófono! Míralo ahí. El propio Leody Taveras, a quien ustedes vieron ahí, con la producción Tucán y el sonido. Leody, Torres y Córdoba son los tres primeros. Te lo informa Brugal, la perfección del ron. José Soler